tear your soul apart. Welkom op Obscure Night, een niet te missen afspraak voor alle liefhebbers van horrorfilms. Here comes Johnny. Obscure Nights zal elke laatste donderdag van de maand plaatsvinden, telkens om 21 uur in de 11 Belgische Kinepolis bioscopen. Voor de Obscure Nights gaat Kinepolis een partnership aan met het BIFFF, het Brussels International Fantastic Film Festival, waarvan de 33e editie in april plaatsvond in de Brusselse Beaux-Arts. Zoals jullie op deze beelden kunnen zien, had het BIFFF dit jaar de eer en genoegen van de legendarische Joe Dante te mogen verwelkomen. De regisseur van Gremlins, maar ook Piranha, het originele, niet de remake, Twilight Zone the Movie en Small Soldiers. En trouwens, als ik jullie daar zie in de zaal, in de popcorn, een beetje zoals in Gremlins, hè, in de cinemas. Enfin, soit. Vandaag kunnen jullie genieten van de avant-première van Insidious Chapter 3. In de regie van Lake Whannell met Dermot Mulroney, Stephanie Scott en Angus Sampson. Voor Insidious 3 was er Insidious 1. En daartussen Insidious 2. De film is een prequel. Het verhaal speelt zich dus chronologisch af voor het eerste luik uit de reeks. Waarin Elisa Rainier, het medium dat ook al te zien was in de eerste 2 delen, bereid is om gebruik te maken van haar gave om in contact te treden met de doden. Om zo een tienermeisje te helpen. Maar laten we even luisteren wat Lake Whannell zelf over zijn verhaal te vertellen heeft. So Insidious Chapter 3 is actually a prequel. I guess the title Chapter 3 would give evidence that it's a continuation, but it's actually not. It's a journey back in time. It's set a few years before the first film. And that was just a really interesting idea to me to explore that time. You know, as anyone who's seen the first 2 films knows, the character of Elise, played by Lynn Shay, is dead. She's been killed. And I loved that character so much and really wanted to explore her background more. And I knew that I couldn't really do that with her as a ghost. And so I felt like the best way to kind of dive into her character was to go back in time and see what she was like before the film. And the more I was writing the script, the more interesting that idea became. Insidious is het regiedebuut van Lake Whannell, die vooral de vaste scenarist was van James Wan. James Wan is een gevestigde regisseur die doeltreffende genrefilms maakte zoals Insidious, het 2 eerste deel, Saw en Dead Silence. Het eerste luik van Insidious is voor wie hem gezien heeft een van de zeldzame films die er prat op kan gaan dat hij ons deed huiveren van de schrik. Flashback. Het wereldwijde succes van Insidious betekende voor regisseur James Wan een doorbraak bij de grote Amerikaanse studio's. Hij is daar zo populair dat ze hem James 2 noemen, 2 keer zo sterk. Hij regisseerde eerder dit jaar Fast and Furious 7, die je hier in de cinema kon zien. Op die reden kon hij Insidious 3 niet meer regisseren. Hij deed logischerwijs beroep op Lake Whannell, zijn eeuwige buddy en vaste scenarist. Voor deze film heeft Lake Whannell 3 petjes op, als scenarist, regisseur en zelfs acteur. Een van de grootste uitdagingen voor hem bestond erin trouw te blijven aan de Insidious-fans. We laten hem zelf even aan het woord.
I definitely feel a loyalty to the Insidious fan base. I mean, they're the ones who made the film what it is. In the same way, I feel a real affinity and loyalty towards the Saw fans. You know, there's people who love that franchise, those characters. And, you know, James and I are lucky enough to be involved with a second franchise now that people seem to be taking to, and I don't want to disappoint them. You know, really, that's what it's all about. That's what's driving me every day on the set. It's just, what would the fans of this film think? You know, what is it they loved about the first two? How can we continue with that and build on it without repeating? I mean, that's another thing, big thing with James and I, is we never want to repeat ourselves. And we really tried with Insidious Chapter 2 to give the audiences what they wanted without giving them what they expected. Kind of take a little bit of a different turn. And with this one, I wanted to go back to basics, you know, just get back down to the first film. And I really think that this film is a return to the first movie in terms of story and tone. There was a build in the first film where the characters didn't know what was happening. With the second movie, we kind of crashed in, and it was almost a continuation directly from the first film, and it was already chaotic from the first frame. With this movie, I wanted to feature a family who really didn't know what was happening to them. And I think that fear of the unknown, not knowing what's happening, contributes to a lot of the atmosphere of a horror film. Het thema van de bezetenheid was altijd al een inspiratiebron voor de cinema. Maar de eerste film die de basis legde voor die genre was, jullie kennen hem allemaal. Nee, niet Knight Rider, niet Knight Rider. De onvermijdelijke Exorcist van William Friedkin. William Friedkin, die ook op het BIFF als gast was. What an excellent day for an exorcism. And I'm the devil. You know what you did? The power of Christ compels you! Lift me! The Exorcist. Indien je van films houdt over bezetenheid, bekijk of herbekijk dan zeker deze uitstekende klassiekers. Who is he? What does he want? Where did he come from? And can he be stopped? Gregory Peck, Lee Remick, The Omen. If this is the truth, where does it end? You tell him there's something marvelous like shining. Is there something bad here? You know, when something happens, it can leave a trace of itself behind. You are the caretaker. You've always been the caretaker. Here's Johnny. Swallow your soul! Evil Dead 2, Dead by Dawn. She fell from the kitchen window. Someone's moved in with the Barclay family, and so has terror. Mommy, I know who was on the counter. Andy. Who, Andy? Chucky. Nobody believes you about Chucky. Came alive in my hand. Oh, for God's sake. Why won't you believe me? Because I'm sane, Mrs. Barkley. Sane and rational. No one believes the truth. But nothing in this world Is on my side. can help him solve this case. There are angels. Some of these angels were cast down, and a few of the fallen were punished by being deprived of form. Come on, get out of here.
And each touch And at the execution, did he try and touch you? Yeah, he did, actually. passes the soul of a killer into someone new. Well, You've no idea who you're dealing with. Who are you? Il messaggero non è importante. This is a warning. I can't escape this. You lied to me! You tried to silence her! If she receives another wound, she's going to die. Take me. Let me be your messenger. How's your faith these days, Father? How's your faith these days? Voor we afsluiten zou ik Sir Christopher Lee willen melden, die op 7 juni voor de laatste keer zijn graf instapte. Christopher Lee bracht onszelf een bezoekje op het BIFF een tiental jaar geleden. Niet echt de man met de meest positieve rollen. Hij speelde Scaramanga of Saruman, recent of zelfs natuurlijk Dracula. En nu wens ik jullie een fijne vertoning van Insidious Chapter 3. Wij zien elkaar terug volgende maand op 30 juli voor een nieuwe Obscure Night. Welcome!